Sure, differently the way we did in 2014. You saw what happened in 2014, you were there. By that time you were in the enemy camp, so you could not see. You had time radio with your program, let's talk about this. Hot something, hot current or something. I think Malawi is far away from calling ourselves a better country. No. Ndezija ndimanena zija until today ine ndikulira ngati mwangamo. I think I'm not alone kuti Malawi tidakali pangozi mkaka mwagwera benchenche yomwe icha mutani noso party yakhala ikupanga, and that's why it has survived all this time. Chimene tikupanga pano tifuna kuti ifeyo chipani chathu chizidalira pachokha zinthu zimene a president mutipanga encourage kuti ife ngati chipani tigwire ntchito yothandizira chipani chathu, and that is why we're here to fundraise for our party. Ndimatiso ndikuthokozeni anthu amene mwabwera pano ndidzoti a president akuthokozani, koma ife ngati secretariat ndikuyenera kuthokoza chifukwa simunatopeko kuthandiza chipani. Koma ndimati ndikuwuzeni kuti ifeyo pano patukhala titadzala mbewu yathu ndi Dr. Chakwera. Anthu amene tikumenera kuthirira mbewu sidzithirira yokha, tikuyenera kumathirira mbewu ndi ifeyo amene tili munomo, ndipo tikayithirira mbewu imeneyo ikula ikhwima, koma tikapanda kuthirira mbewu ifa. Nde mmene tili muno, we need your resources, we need your intelligence, we need your time, we need your everything. We want Malawi Congress Party to stay forever, and if we want it to stay forever, we have to continue sacrificing. Ine ndinene pano kuti alipo kunjako akusirira lero akanakhala aliwo pano, kuti kamakhala zoti alipo pambuyo akusirira akanakhala ali muno. Ndiye ife kusirira kumene kuti apitize kusirira by ife kuonetsetsa kuti chipani chathu chili strong. Chipani tufuna tionetsetse ma structures bwana apa bulldozer manena za ma panels ndi mipanda. Ndrama zimene zitipanga ntchito zambiri. Tufuna ma grassroots structures yathu tiakonze bwino. Part of ndrama zimene zitipangira zimenezo, ma regional chairman athu tufuna zikhala ndi misonkhano pafupi, ma national executive members athu azikhala ndi misonkhano pafupi, zonsezo zifuna ma resources. Ma resources ena achoka mu fundraising amene tikupangawo, komanso timayendedwe nditina zonsezo ife tufuna ngati chipani tizitha kuzipangira patokha. Fweni wa president mwatiuza kuti ngati chipani zachipani zikhali zachipani, and that's why lero tabwera pano kupanga fundraise. Ndikuthokozeni kwambiri anthu nonse chifukwa cha kubwera kwanu ndi support imene tikuwapatsa president. Anthu monga mmene mukudziwa olo Bible Moses atakhala kuti nkhondo imene amaluza akapanda kumugwira manja sizimayenda. Tikuyenera tiagwire manja athu a president, tisawasiye okha. The president's success is all of us' success. So we have to know that his success, fukati kamati achakwera kuchita bwino, ifenso timakhala tikukwera pansi anoti achakwera akapanga bwino, ifenso we feel good. So we have to know it's a sacrifice. It's not going to be easy. We have already done it for so many times, and I think let us continue doing what we're doing today. And ineyo ndimati ndinene kuti zikuchita kuonekeratu kuti Mulungu ali mbali yathu kwatsala kwa ifeyo kupitiriza. God has been on our side. We here because God wanted it to be like that. Kwatsala kwa ife kuti tipitirize because Mulungu atipangira mbali yake. We are in government today. Kwatsala kwa ife kuti tipitirize, palibe munthu oti atitengere chimenecho kuchoka kwa ife, but it will still need all of us. Enafe msonkhano wa chipani sitingapite kukapanga msonkhano, koma by contributing what you're contributing tikuthandizira ma foot soldiers athu kumene ali to do their job. So we shall ever be grateful as the office of the Secretary General, because mukathandiza ndeti mukuthandiza kuti chipani chichipitirire. Amene akudwala mimba kunjako apitirira kudwala, because ifeyo we are here to stay. Ndipo tikamakhala tisamakhale modzikayikira, because Bible limanena kuti chimene tamanga pasi pano kumwambaso chimamangidwa ndi chiticho chomwecho. Nde ife pano tikumanga kuti 2025
president wathu Chakwera. Zimenezo zimene tamanga muno palibe wina amene amasule ife tamanga zitizo zomwezo. Ndipo tikamapita njira imeneyoyo tikumana ndi zambiri, but we should always remember Mulungu ali patsogolo pathu. No matter what, nobody is going to take it away from us. Ndiye ndikupempha Moto. Thank you. Kwacha ndiye anthu oyambirira kuzikhulupirira tiyambe ifeyo, tisambe kuzipeputsa tokha. Mulungu anatimenyera kale nkhondo, tinawina kale, palibenso zoti tizikayikira. Ndiye ndimakupemphani kuti tonse mmene tayambiramo tentipitirize. Ife ofesi yathu sitopa kukupezani kuti mutithandizire because tikudalira inuyo. A president yathu ananena kuti nothing for us without us. I think chimene chija chisatichoke mwa ifeyo. Komene ndimafuna ndikutsimikizireni muno kuti ife ngati secretariat yanu takonzeka. I hope nanunso malamba mwamanga. Chifukwa ife chimene tikufuna 2025 ndibwerezeso President Chakwera tikutani ulendo straight. Kwacha a president kwacha utaona bwa Minister of Agriculture for just speech 1 million towards fundraising. Tathokoza honorable. A president limati mukamakhala ifeyo ngati ananu tilipo ndipo ntchito tigwira. Ifeyo ngati ananu tidzipereka chifukwa ife we believe kuti chimene Mulungu anakupatsani inuyo simunakwanitsi. Tikufuna mpaka kutsogoloko a Malawi aone zimene Mulungu waika mwa inuyo. Dziko lino a president lakha for 26 years. Kamuzubanda zinthu zambiri tikaona analata ika ma foundation olongosoka, koma pakati pa zonsezo the systems zasokonekera. Bwana galimoto ikaonongeka imafika pokuti yaonongeka kuti olokukonza injini osatani